Onichore lamni bisingo khopjaknai Podnogar bisi 2 nong wardo wati phai kamni lukurongni kwbangma deramung ongkha aroni bisingo no 2 nong ward ni kaisa wani jaijor swnamjak tongmani abo kochogui thangbai kha tuiyo o jaijor tuino kamni lukurok thanglasu khlai tongmani tabuk kwrwi kha kamni lukurok thanglasunani tabuk jengjalni bagino Tripura mothani tuidul mongbai YTF TWF lukurok bai baksake kwthawi kwtal jaijor swnamlai kha wa tanlai manjaka Bisramganj Subzonal Chairman Sanjeev Debarma Sachinanda Debarma tei kubuni adongrok koktmangkha lai thangnai sangorong sala Bisramganj Subzonal Habanogo VC Chairman rokno tuino committee khajakmani watuyo jengdalo klaijak lukurokno chubanani bagai o committee khajakmani o committee khamani bisingtuino borokni lukurokni samung bachanani lukurokni bagai samung tangnani samung botangno chengri relaikha phasani simino o kwtal jaijor swnamani bisingtui biang thang ola ma tu omti khe mo Gopalpara oi একবার পঞ্চায়েত সেখানে অফিসে থাংটা পঞ্চায়েত অফিসে engka kami rok khobus ba kami jok meke oro 30 পয়বার তো yang mane ayang ti lama kotor tui engke guri wo haja ai lama কত তি কে গুরিনা নাঙ্গো কাকে মতে কে শর্টকাট মুটা মা omo agi buda lama to আগে বতং লামা মতে engke tamni bagai tabo ke sanam lain ya kana tui tori jata তাবু মতে তরি কসগৈ থাঙ্গি নাই masram lagi tay masam lagi noro parani ngai ni parani masram lagi engke noro botol ngai tabo sanam lai jong tab sing Tripura thani botol ngai srami tongta noro ka kami ni borok tana sing ke parani borok nin mungkha ani mung ke Ramesh Debarma omo o lam ti biang biang thangi man o tabo omo ti ke mo bisram mo thangmano toksa para thangmano om tingke parani shortcut deng khata ni shortcut deng khata ঠিক আছে gauro ani khani koiliksa subzonal chairman Sanjeev tongo ke TWF ni sini madam tongo kete block ni ek tongo sini Bimal Babu ke bobo haina block ni no sini Thagursa rongko ni bo jaga salamjak lai kana salamjak tini orono sung salamai phele ke Podnogar 2 number wato 2 number wata 2 number wat ke abono sung tini ma ek mohaina bubagaran lagi muntu sung sini borok je jaga bial je jaga kosto je jaga solimia a jaga naina khai sung tini mohake committee khamani yagulo sung tini no orang hotino Podnogar hotino sung siangla nei nei jotono kurum kutum ke phailai subalanya ni phailai jau asunoko thon bagai omo Bisramganj Subzonal andron klayo Podnogar bisi Bhagavan para 2 nong ward o jaga thingno lama tongo haipeno a lama khub o je main road by khub mane long distance ke omo o je lama nukna mangphene nugui dongna omo kang bong je kuno hame sayang kangke omo timangno borok thangphai khlaileu abon bagai o je o yakhili ka saro yakrai omo belai kun nangkungmani abon bagai no omo jespan chikon phanang thon haipano omo no jemon lama no langma ma hai omo no langma ha abon bagai sengtinoro TWF YTF sini joto motha miliwino seng mian bising seng committee khaka Subzonal o je bonna koblito area o je jaga o sini borok hamya masaya manang ya ba haing tong bakha nokhogrok ringi nai dirmanang najak abono seng je mantui sini ব্যক্তিগত তরফ থেকে চবানাই আর এডিসি হাবাং থেকে bo seng sepsa ja mantui seng abo tur nan bagai sadugi dong layo omo hai inke abon bagai no seng tini oro jespanang thon seng tinin thekeno seng mane phan thoni nongkhlaikya je ojrao seng sin lukun thani thana nango behal oboston klaijak sin lukrok tabo